يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавун хабарлай туруп, 125-нчи дарсгъа гелдик. Нурул Якъин китапдан السنة العاشرة, 10-нчу йыл. То есть Маккадан Пайхаммар алайгьиссалам Мадинагъа гёчюп, 10 йыл гетген. Болгъан ишлер бу йылда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетмеге, гечинмеге 3 йыллар къалып тура. سرية خالد بن الوليد إلى نجران. Рабиул ахир айда, мавлид айдан сонг гелеген экинчи айда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йибере Халид бин Валид, лап гючлю къазаватчыны, радияллагьу ангьу, في جمع لبني عبد المدان بنجران من أرض اليمن. Янгыз Халид бин Валид йибермей, жамаат булан бирче Мадан деген ерге, короче, Йемендеги ер, Йемен пачалыкъда. Ва огъар буюра Халид бин Валидге: أن يدعوهم إلى الإسلام ثلاث مرات. Онда баргъанда, о халкъны ислам динге чакъыр уьч керен, дей. Башлап динге чакъыра, дав этмей. فإن أبوا قاتلهم. Эгер олар ислам динни къабул этмесе, къаршы турса ислам динге, сен олар булан дав эт деген. Муна васияты огъар Пайхаммар алайгьиссаламны. فلما قدم إليهم بعث الركبان في كل وجه يدعون إلى الإسلام ويقولون: أسلموا تسلموا. Дагъы булар оланы ерине, Нажрангъа, Йеменде Нажран деген ерге баргъанда, Халид бин Валид йибере оьзюню атлыларын гьар якъгъа адамланы ислам динге чакъырмакъ учун. ويقولون, олар айталар адамлагъа: «Бусурман болугъуз, сиз къутуларсыз», – деген. Ай, дав болмас. Не эте о халкъ? فأسلموا ودخلوا في دين الله أفواجا. Бусурман болуп, ислам динге кёп-кёп талпа болуп гире. فأقام خالد بينهم. Неге гьали олар ислам динге рагьат гире? Бу ислам динни хабары етишмеген ери ёкъ. Англашылдымы? Бусурманлар оьр болгъан, гьали рагьат гире ислам динге. Алдын гирмей эди. فأقام خالد بينهم, оланы янында къала Халид бин Валид, يعلمهم الإسلام والقرآن, олагъа ислам динни де ва Къуранны да уьйретмеге. وكتب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك, ва язып йибере Пайхаммар алайгьиссаламгъа: «Булар бусурман болду, гьали шулай тураман, охута туруп, уьйрете туруп». وأرسل إليه أن يقدم بوفدهم. Пайхаммар алайгьиссалам айта Халид Валидге, йибере язып: «Сен шондагъы халкъ булан алып мени яныма гел», – дей. Янгы бусурман болгъанланы. ففعل, озокъда, о ишни эте Халид бин Валид. وحين اجتمعوا به صلى الله عليه وسلم قال لهم, олар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына жыйылгъан заманда олагъа айта Пайхаммар алайгьиссалам: بم كنتم تغلبون من قاتلكم في الجاهلية؟ Олагъа сорай, гелген адамлагъа: «Сиз нечик дав этип оьтедигиз алдын гьали болгъунча башгъаланы?» – деген. Оланы аты чыкъгъан буса ярай, гьали нечик бола? Таргъулар деп хабар бола чы гьали бизде, бир къатты халкъ деп. Шолай олагъа сорай: «Сиз нечик оьтедигиз?» قالوا, муна айта себебин: كنا نجتمع ولا نتفرق. Биз даим бир бола эдик жыйылып, дей. Ва айрылмай эдик, дей, бирев биревден. Муна гьана тарыкъ зат. Гьар заманда да. ولا نبدأ أحدا بظلم. Амма жыйылып бир болуп, биревге де зулму этмей эдик, дей. Биревге де зулму этмей эдик. Ва башламай эдик зулму этмеге, дей. Муна зулму болса не бола? Ахыры къабакъ бола. Аллагьу Таала зулму этегенлени къоймай. Бугюн оьтгенде йимик гёрюне гёрюнюшде. قال صدقتم, дей. Пайхаммар алайгьиссалам олагъа айта: «Сиз герти айтдыгъыз», – дей. Гёресен, гьатта бусурманлар тюгюл буса да зулму этмей болгъан. Бусурманлар тюгюл вакътисинде де. Гьали мен деген бусурманлар да болуп, бир-бир тайпа устазбыз деп айтагъанлар да, башына онгай буса, мени группам, мени мюридлерим деп зулму этип башлап къоя башгъа бусурман къардашларына. Муна шо зат ярайгъан зат тюгюл. وأمر عليهم زيد بن حصين. Ва олагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о янгы гелген халкъгъа башчы этип йиберди Гьусайинни уланы Зайдни. Яни Халид бин Валид даим онда уьйретип туруп къалмажакъ чы дагъы. Олагъа бир юртгъа къади салагъанда йимик, арив билеген, илмулу, динден англаву барын салгъан ва насигьат да эте, бусурманлар закат чыгъарма тарыкъ затын, закатын да тийишли кюйде алып, тийишли ерлерине уьлеше. Шулай бир болмагъа, бусурманлагъа зулмудан сакъланмагъа Аллагьу Таала бизге де ва бизин жамаатлагъа да Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.